horlayan ve işte apneleri olan, nefesi kesilen uykuda insanın cinsel performansına yansır mı? Bu cinsel performansı düşürür mü? Bunu çok bazen insanlar merak ediyor. Bu konuda ben genel anlatarak nedir bu horlama apne, neler insandan götürüyor? Bunu size kısaca bahsedersem zaten bir parçada o cinselliğe nasıl cinselliği etkilediğini hep beraber çıkarmış olacağız. Şöyle ki siz gece kaliteli uyursanız ertesi günkü performansınıza bu uyku yansıyacak. Çünkü insanın gün içinde güzel bir performans göstermesi ancak kaliteli, derin ve etkili belli saat aralığıyla, o da 8-9 saattir, mümkün. Eğer gece siz horluyorsanız, nefesiniz kesiliyorsa bir takım burun problemlerine bağlı olarak olsun, bir takım vücudun işte kilo falan gibi veya yeme alışkanlıklarına bağlı olarak olsun bozulursa sizin ertesi gün performansınız düşecek. Çocuk olun, genç olun, yaşlı olun. Ne olacak? Hem mental olarak zihinsel fonksiyonlarınız az olacak gün içinde hem de fiziksel vücut olarak. Bu da neye yansıyacak? Sizin kas gücüyle yaptığınız tüm hareketlerine yansıdığı gibi beyinsel olarak okuma, anlama, insanlarla ilişkiye girme, sosyal ilişkiler, bunların hepsini bozacak. Sosyal ilişkileri bozacak. Nasıl bozacak? Çünkü tahammülünüz azalacak. Karşıdan gelen bir reaksiyonu siz dinlek beyinden karşılarsanız, o gece iyi uyumuşsanız, dinlekseniz daha iyi algılayıp o gelen negatif iletişimi siz pozitife dönüştürebileceksiniz. Çünkü tahammülünüz artacak. Ama sizin eğer beyniniz dinlenmiyorsa uykuda tahammülünüz azalacağı için karşıdan gelen negatif tepkiye siz anında negatif tepkiyle cevap vereceksiniz. Bu da sosyal iletişiminizi bozacak. Bunun gibi mutlaka cinsel performansınıza da yansıyacak. Çünkü cinsel performans da hem beyinsel hem de fiziksel kas gücüyle işte sizin performansınızla alakalı bir şey. Mutlaka zaman içinde böyle kötü uyumalar biriktikçe sizin bu performansınız etkilenecektir.